Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 154 hingga ayat 155 surah Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim. يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. Ayat 154. Kemudian diturunkannya lah suatu rasa keamanan kepadamu sesudah kesusahan itu, yaitu mengantuk yang mengenai segolongan antara kamu dan segolongan lagi telah mementingkan diri sendiri. Mereka menyangka-nyangka hal yang tidak benar atas Allah, yaitu persangkaan jahiliah. Mereka berkata, apakah ada kekuasaan kita agak sedikit pun dalam hal ini? Katakanlah, sesungguhnya hal ini semuanya adalah kepunyaan Allah. Mereka sembunyikan dalam diri sendiri, dalam diri mereka, hal yang tidak mereka nyatakan kepadamu. Mereka berkata,
Kalau ada fikiran kita dalam hal ini, tentu tidak terbunuh kita di sini. Katakanlah, walaupun kamu sedang berada dalam rumah kamu, nescaya akan keluarlah orang-orang yang telah tertulis atasnya kematian itu, menuju tempat mereka terbaring dan terbunuh. Tetapi Allah nak menguji apa yang ada dalam dadamu masing-masing. Dan Allah mengetahui apa yang ada dalam dada-dada itu. Innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum asy-syaitanu biba'dhi ma kasabu wa laqad 'afallahu 'anhum innallaha ghafurun halim. Ayat 155. Sesungguhnya orang-orang yang berpaling antara kamu pada hari pertempuran dua angkatan itu, lain tidak, mereka telah tergelincirkan oleh syaitan, sebab sebahagian dari yang mereka usahakan sendiri. Tetapi sesungguhnya Allah telah memaafkan kamu. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Sabar. Lanjutan peristiwa Uhud. Kemudian diturunkannya suatu rasa keamanan kepadamu sesudah kesusahan itu, yaitu mengantuk yang mengenai segolongan antara kamu. Pangkal ayat 154. Maksudnya, setelah puncak ketegangan itu terlepas, kaum muslimin telah dapat mengumpulkan kekuatan kembali, berkumpul di sekeliling Rasulullah SAW. Sudah nyata bahawa Rasul tidak tewas sebagaimana yang disia-siarkan oleh pihak Quraisy. Segala rasa cemas pun hilanglah dan bersedia kembali menghadapi segala kemungkinan, sekalipun akan meneruskan perang jika Quraisy menyerang, kerana bangga akan kemenangan mereka. Kerana hati telah bulat kembali, maka ada antara mereka yang mengantuk lalu tertidur. Mengantuk dan tertidur datang, tandanya hati telah tenteram. Dahulu dalam peperangan Badar, semalam sebelum terjadi peperangan, beberapa orang kaum muslimin mengantuk dan tertidur. Apatah lagi pada malam itu turun hujan. Mereka terngantuk sebab hati tenteram dan gembira, kerana besok akan berhadapan dengan musuh dalam keyakinan akan menang. Sekarang dalam peperangan Uhud ini, setelah peperangan yang menewaskan 70 orang antara mereka, termasuk Hamzah, dan tersebar pula berita bahawa Nabi telah tewas, mulanya mereka goncang. Kemudian setelah nyata Rasul tidak tewas dan yang syahid adalah korban perjuangan semata, perasaan mereka lega kembali sehingga timbul mengantuk. Timbullah kekuatan baru untuk berjuang lagi. Dan segolongan lagi telah mementingkan diri sendiri. Mereka menyangka-nyangka hal tidak benar atas Allah, iaitu persangkaan jahiliah. Rupanya di samping yang tenteram hatinya sehingga bersedia berperang terus meskipun telah ada teman yang tewas, ada lagi segolongan yang termenung memikiri nasib. Mengapa kita sekarang mesti menderita kerugian begini besar? Sampai 70 kawan yang tewas, padahal kita berjuang menegakkan agama Allah. Walaupun tidak keluar dari mulut mereka, tinggal dalam hati mereka, timbul keraguan mereka kepada Allah.
sampai mereka mengatakan yang dilanjutkan dalam ayat, apakah ada kekuasaan kita sedikit pun dalam hal ini? Mereka dengan ragu-ragu mulai bertanya dalam hati, kalau perjuangan kita ini benar, mengapa kita kalah? Rupanya mereka menyangka bahawa antara kebenaran dasar perjuangan dan kemenangan tidak terpisahkan. Mereka belum mengerti bahawasanya kemenangan perjuangan bukan saja ditentukan oleh kebenaran apa yang dicita-citakan, melainkan wajib disertai pula oleh benarnya cara memperjuangkannya. Mereka sepatutnya mengerti pula bahawasanya peperangan dalam memperjuangkan cita-cita yang benar kadang-kadang tidaklah hanya sekali, melainkan berkali-kali. Kadang-kadang menang dan kadang-kadang kalah. Namun kemenangan terakhir adalah pada orang yang bertakwa. Untuk menghilangkan keraguan hati ini, Tuhan mengatakan kepada Rasul-Nya, katakanlah pada mereka itu, wahai urusanku, sesungguhnya hal ini semuanya adalah kepunyaan Allah. Artinya, yang menentukan kalah atau menang bukanlah kita, melainkan Allah semata-mata menurut undang-undang sebab dan akibat yang telah tertentu. Kewajipan kita hanya berusaha sesuai dengan pengetahuan yang ada pada kita, baik mengetahui keadaan medan tempat berperang ataupun mengetahui cuaca ketika itu, atau memelihara semangat orang-orang yang bertempur, atau menjaga kepatuhan dan disiplin. Mereka sembunyikan dalam diri mereka hal yang tidak mereka nyatakan kepadamu. Mereka berkata, kalau ada fikiran kita dalam hal ini, tentu tidak terbunuh kita di sini. Itulah bisik desus dan omelan orang-orang yang lemah hati. Mereka kerugian yang menimpa, melihat kerugian yang menimpa, mereka menyesal. Banyak hal yang lama-lama yang mereka ingat kembali. Ada yang merasa kalau sekiranya tempoh hari mereka patuhi saja pendapat Rasulullah, iaitu bertahan di dalam kota, tentu tidak akan sampai sebanyak ini yang tewas. Dan dengan perkataan mereka, kalau ada fikiran kita dalam hal ini, tentu kita tidak akan terbunuh. Di sini tampaklah keluhan kerana kelemahan hati, sehingga yang dikatakan di pangkal ayat tadi, iaitu sangka-sangka jahiliah telah timbul kembali. Mereka telah lupa ajaran yang telah diajarkan Rasul selama ini tentang ajal manusia yang telah ditentukan oleh Tuhan di dalam kitab. Oleh sebab itu, Tuhan memesankan lagi kepada Rasul-Nya, katakanlah, walaupun kamu sedang berada dalam rumah kamu, iaitu kalau di sana kamu akan bertemu dengan ajalmu, nescaya akan keluarlah orang-orang yang telah tertulis atasnya kematian itu menuju tempat mereka terbaring. Artinya, kalau ajal telah memanggil, orang yang masih senang dalam rumah akan keluar, pergi menuju tempat tubuhnya akan terhantar mati. Hal ini benar-benar terjadi. Seorang sahabat Rasulullah SAW bernama Hanzalah bin Abu Amir baru saja menikah, bercengkrama dengan isterinya. Sedang dia bersenda gurau, tiba-tiba datang seruan perang ke Uhud. Dan mujahidin berangkat menuju medan perang, padahal dia sedang dalam pelukan isterinya. Mendengar derap kaki mujahidin lalu di hadapan rumahnya, dia tidak tahan. Dia letakkannya celananya, dilepaskannya dirinya dari pelukan isterinya, dan dia melompat keluar tempat tidur, memanggul senjata. Dia takut ketinggalan. Sebab itu, dengan tidak mandi junub, terlebih dahulu dia masuk ke dalam barisan. Sampailah di Uhud dan terjadilah pertempuran. Dengan gagah berani, Hanzalah tampil ke depan menyerbu musuh. Dia tewas, syahid dan belum mandi junub. Dia sendiri yang keluar dari rumahnya,
berlari, menyerbu, mengejar maut yang telah tertulis untuknya, supaya yang tertulis untuk dia, supaya terbaring di medan perang dan dikuburkan sebagai syuhada yang lain. Lalu dilanjutkan firman Tuhan, tetapi Allah hendak menguji apa yang ada dalam dada masing-masing. Kemudian kemenangan dari Allah dan kekalahannya dari Allah. Jika kali ini kamu kalah, terutama ialah untuk menguji apa yang ada dalam dadamu, iman tulinkah atau iman saduran, keberanian mempertahankan yang hakkah atau mau enak-enak saja. Dan Allah mengetahui apa yang ada dalam dada-dada itu. Ujung ayat 154. Tuhan mengetahui isi dada manusia, padahal banyaklah manusia yang tidak mengetahui hakikat yang ada dalam dadanya sendiri. Mulanya dia merasa akan berani bila bertemu dengan bahaya. Kemudian setelah benar-benar bertemu, ternyata dia penakut. Maka kalau tidak ada saringan seperti ini, nescaya tidak akan terbukti apa isi dada itu. Demikian juga sebagai latihan. Moga-moga kerana kekalahan yang sekali akan tercapailah kemenangan yang berkali-kali. Janganlah putus asa dalam mengembalikan kemuliaan. Kadang-kadang orang yang kalah lalu jatuh kemudian bangkit kembali. Satu puisi, satu sajak. Sesungguhnya orang-orang yang berpaling antara kamu pada hari pertempuran dua angkatan itu, pangkal ayat 155. Di ayat ini disebutkan bahawa pertempuran di Bukit Uhud itu disebut di dalam surah Al-Anfal, surah 8 ayat 41. Pertempuran angkatan perang Islam dengan angkatan perang musyrikin di padang Badar, yang juga disebut pertempuran antara dua angkatan. Dua angkatan yang pertama memperjuangkan yang baik. Dua angkatan, iaitu yang pertama memperjuangkan yang hak, yang kedua mempertahankan yang batil. Yang pertama Rasulullah sendiri yang memimpinnya, yang kedua Abu Sufyan yang masih kafir. Maka ayat ini memberi peringatan kalau ada dari kalangan tentera Islam yang berpaling, tegasnya meninggalkan tugasnya dan lari pada waktu itu, lain tidak mereka telah digelincirkan oleh syaitan, sebab sebahagian dari yang mereka usahakan sendiri. Mereka telah digelincirkan oleh syaitan, terperosok ke dalam kekalahan oleh kerana memperturutkan hawa nafsu yang loba akan harta rampasan, dirayu oleh syaitan dengan memperlihatkan benda. Tetapi sesungguhnya Allah telah memaafkan kamu. Meskipun itu adalah suatu kesalahan yang amat menyulup mata, iaitu beberapa orang berpaling dari tugas kerana mengharapkan rampasan, namun Tuhan masih memaafkan yang sekali itu. Sebab kejadian di Uhud itu masih dalam permulaan pembangunan angkatan perang Islam dan masih ada kesempatan untuk memperbaiki disiplin pada masa depan. Apatah lagi di samping yang bersalah, masih banyak yang setia sehingga tidak sampai hancur dan kekuatan bisa dipulih kembali. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi sangat sabar. Ujung ayat 155. Maha Pengampun sehingga orang yang bersalah diberi kesempatan untuk memperbaiki diri, dan sangat sabar menahan murka, sebab Tuhan adalah Rabbun, iaitu bererti juga pendidik dan pemelihara, sehingga dari pengalaman mereka akan matang. Ampunan Allah itu telah berbekas kepada mujahidin yang berperang di Uhud ini setelah selesai perang. Setelah mereka kembali ke Madinah, belum lagi sempat berlepas lelah, perintah Rasulullah datang. Sekarang juga bersiap semua yang turut dalam peperangan Uhud,
turutkan aku kejar musuh itu. Perintah ini ditaati oleh semua, bahkan juga yang luka-luka. Asal bisa berjalan mesti ikut. Mereka kejar kaum Quraisy itu. 15 Syawal kembali dari Uhud. Tanggal 16 Syawal pagi berangkat lagi ke tempat yang dituju itu dengan latar belakang siasah yang tinggi dari Nabi, iaitu mengejar musuh itu supaya jangan sampai mereka merasa bangga kerana telah berhasil sebahagian maksud mereka, dan jangan sampai mereka merasa bahawa semangat kaum muslimin patah. Di suatu tempat bernama Hamrul Asad, terkejarlah tentera Quraisy itu, tetapi tidak terjadi pertempuran sebab Quraisy tidak memulai. Waktu itu terjadilah main spion ataupun spy oleh pelontar-pelontar, provokasi atau intimidasi dari kedua belah pihak. 3 malam berturut-turut Rasulullah memerintahkan membuat unggun api besar-besaran di tempat perkemahan tentera beliau untuk menunjukkan kepada musyrikin bahawa kaum muslimin masih siap untuk bertempur lagi. Pagi-pagi hari yang keempat, datang laporan dari penyelidik bahawa tadi malam kaum musyrikin telah meninggalkan tempat itu dan pulang ke Mekah. Ada tampaknya rasa takut sebagaimana telah dibukakan Tuhan ayat 151 di atas tadi, sehingga meskipun banyak dendam mereka di perang Badar telah lepas, 70 syuhada muslimin telah tewas, akan melepaskan dendam dari 70 mereka yang mati di Badar. Namun jelas kelihatan ketika mereka pulang ke Mekah, kegembiraan mereka hanya dibuat-buat kerana kemenangan mereka tidak memuaskan mereka, dan kaum muslimin kembali ke Madinah dengan semangat yang pulih kembali. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. His friends from RFC, they used to tell me that. Dia pasal dia, ayo, orang ada bakatku, juga eh? But then when you went over there, you see the whole problem about religion.